Arkadaşlar bir slime yapacağız. Ablamla ikimiz yapacak. Birimiz sarı yapacağız. Birimiz pembe yapacağız. Ama arkadaşlar bu slime birazcık küçük olabilir. Onu bilmiyoruz. Arkadaşlar sadece iki şeyle yapacağız. Peligonla yapacağız. Arkadaşlar bununla birazcık azıcık sıkacağız. Yarın daha çoğunu yapabiliriz. Yarın daha çok yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar şimdilik küçük yapacağız ki deneme amaçlı. Biz de sizle birlikte deniyoruz. Gerekli olan malzemeler çay kaşığı. Bir böyle tabak bulabiliyorsanız böyle bir tabak. Ya bulamıyorsanız bu çeşitli ya da çay bardakları da olur. Bir de böyle mürekkepli kalem ki ama arkasını açıp mürekkebini kullanabileceğimiz bir kalem. Mürekkebini elimize alıyoruz. Mürekkep şimdi sıkmıyoruz. Mürekkebi kalıyor. Neden? İyi doğru. Kafam karıştı. Şimdi ilk başta ben kendimkine biraz sıkalım. Sık. Sık benim. Küçük yapacağız şimdi ki deneme amaçlı bitmesin. Arkadaşlar Peligon'un bütün kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Tamam yeter. Evet arkadaşlar şöyle. Küçüklüğü o miktarda yaptık. Benimki de şu miktarda. Şimdi biz bunu önce kendiliğiyle karıştırıyoruz. Diyeceksiniz tutuyor mu, oluyor mu? Biz hiç denemedik. Şimdi birlikte deniyoruz. İnşallah olur. Biraz karıştırdıktan sonra mürekkebimizi elimize alıyoruz. İyi koktu. Bence kokusu çok güzel. Evet. Bir damla sıkmanız yeterli olacak. Ay elime. Birazcık daha sıksan. Gördüğünüz gibi bir damla sıkmam yeterli olacak dedim. Ve bununla birlikte karıştırayım. Ay rengi çok güzel oldu. Benim de elim gitti. İyice. İsterseniz bunu da çay kaşığın arkasında kullanabilirsiniz. İyice bunu karıştırıyorsunuz. Ama seninkisi çok küçük olmuş. Bir dakika gibi. Ben kendimkini topluyorum. Bir dakika gibi böyle karıştırıyorsunuz. İsterseniz bizde şöyle bir şey var. Manikür çubuğunda eskiden manikür çubuğu olarak kullanıyorum. Onun gibi bir şeyiniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Tavuğuma Şunlar daha iyi oluyor bence. İyice karıştırıyoruz. Bu kardeşimin kanalı. Benim kanalım yok. Ya var ama kapatıyorum. Çünkü abone sayım hiç olmuyor. Ben kapatmıştım. Açmayı düşünüyorum. Açar mıyım bilmiyorum. Ama açarsam böyle slime'lerle ilgili olabilir. Ya da böyle alışveriş mi yaptık. Öyle şeyler yapmayı düşünüyorum. olmuş mudur benimkisi? İyice karıştırıyoruz. Biz karıştırıyoruz. Size görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi yine benimkisi böyle oldu. Daha yapışıyor ama ben oynayacağım. Elimi de mahvettim. Oynadıkça yapışkanı geçecek. Daha benimki olmadı. Daha kıvamı tutmadı. Benimkisi kıvamı tutturdum. Arkadaşlar bu bazı arkadaşlarımızın yapamadığı için ben bunu bölenirim. Bazı renkte çok değişik yapıyor. Ama ben bunu buldum. Yok ya benimki şey oldu. Ne? Hep buralara falan yapıştı. Seninkisi olmamış. Yapayım mı ben seni? Sen sarıyla yapsaydın keşke. Sarı tutuyor bizde. Pembe tutmuyor. Ben bir elimi yıkayacağım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar inanmayacaksınız elimi yıkarken çıktı, oldu. Gördüğünüz gibi. Abla al bunu yap. Nazar'ın yaptığıyla birlikte karışım turuncu olmuş ya. Daha karıştırmadım. Pembe ile turuncu isteyenler pembe ile sarıyı karıştırabilirsiniz. Turuncunuz yoksa. Arkadaşlar en çok sarıyla oluyor. Bence siz de sarıyla yapın. Fosforlu sarı. Oynamaya başladım. İkisi çok eğlenceli. Ben birazcık daha karıştırıyorum çünkü yeni Sen yaptım. istersen al bunu oyna ben. Benim tabağıma koy. Yo yaptım galiba. Evet arkadaşlar benimki de yaptım ama benimki birazcık sıvı oldu. Onu hallederiz. Hadi. Bence böyle olması daha güzel oldu. Abla gel. Birazcık oynadıktan Abla. sonra
Biraz aşağıda tut görsünler. Biraz oynadıktan sonra çok güzel bir kıvama gelecek. Arkadaşlar böyle bakmayın, sıkarken oldu. Bakın hiç yapışmıyor. Birazcık ver, ben seninkisiyle oynayayım. Açıyorum. Yavaş yavaş. Sen şey kadar çok olmuş. Bak gözüncü oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yarın daha çok yapabiliriz. Bundan uzun da yapabiliriz. Yarın biraz ikimiz birlikte aynı slime. Tam 4 tane sıkacağız. Ben bir iki tane bundan sıkacağım. O da 2 tane. Yok, ikimiz aynı kaba yapacağız. Neden? Büyük olsun diye. Hayır, sonra birleştiririz. Arya ikimiz aynı anda yaparız, hem daha güzel karıştırırız. Neyse, burada kavga etmeyelim. Kedi. Oldu. Benim elim uyumlu galiba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar slime yapımı bu kadar uğurlu diyecektim yanlışlıkla ya. Bu kadar kolay. İnşallah beğenirsiniz ve bu videoyu görürsünüz. Demeyin, Abone olun. slime'ı geçti. Döndü Maral yazıyor. Aslında kardeşimin adı Nazar Maral. Annemin adına kayıtlı. Bir sorun morun olmasın diye. Evet, beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz tekrar beğen butonuna. Arkadaşlar, abone olmanız bizim için çok önemli. Kardeşim için daha çok önemli. Çünkü kardeşimin kanalı. Daha kimse bana abone olmadı. Bir kişi oldu. Böyle bence gerçek slime gibi. İçinde boraks moraks yok. Biz bir de bunu boraksı deneriz. Boraksımız var mı? Deneyebilir. Bitti. Tamam, bir de boraksla deneriz. Hep yapıyoruz olmuyor. Arkadaşlar Gördüğünüz gibi nasıl açıldı. Ben bundan nazarı görüyorum, teleskop. Söyle. ben arkadaşlar her zaman yaptık olmadı. Şansımız bugünmüş. Arkadaşlar okullarda başladı artık. Yaz tatili. 5 TL'lik bir boraks alırız. Bir peligonla karıştırırız, bakalım ne olacak. Olmazsa Olmasa da başka şeylerle yapmayı deneriz. Zıp zıp hamurunu biz burada bulamıyoruz arkadaşlar. evet, hiçbir yerde yok. O yüzden normal slime yapamıyoruz. Ama bence bu normal slime'dan daha güzel. Evet. Ben yüzümü göstermiyorum. İstemiyorum. Çünkü bilmem. Ama belki yapabilirim. Öbür videoda. Böyle çekiştirmek çok hoşuma gidiyor. Sanki arkadaşlar uzayda uçuyor. Kiminki daha güzel olmuş? Bunu da yorumlara yazın. Bakın nasıl açılıyor. Oha. Diğerin daha büyükleri açılıyor. Her zaman peligomu çok koyarsanız Daha çok olur. arkadaşlar, bu peligon o kadar maliyetli bir şey değil. Bunun küçükleri 2 lira. Ben bunu 3 liraya almıştım ödev için ama slime yaptık. Bir şey olmaz, tekrardan alırım. Evet. Çok konuştuk galiba. Uzun lafı kısası. Arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Beğen, like'larını unutmuyorsunuz. Elimize böyle görüyorsunuz ama bu hepsi mürekkep yüzünden. Ben bu mürekkebi bak arkadaşlar. Hani sıkıyoruz ama saç. Öyle sıktığımız yüzünden elimize geliyor. Onun yüzünden, yani buradan bulaşmıyor zaten. Bularsa benim bu turuncu olurdu. Evet. Beğenmeyi unutmayın. Lütfen abone olun. Ve Abone olmazsanız- sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda sizi Evet, bekliyoruz. böyle istediğiniz şeyler. Nasıl? Görüşmek üzere. Bye bye.